Allez, t'es d'abord prêt. Alors c'est quoi pour vous le 700e? Vous avez été à la fête? Oui, je fais la fête tous les jours. C'est bien? Oui, là, le répertoire. No sooner I set foot within the city walls than my first act is to kill a man. Désespérante fatalité. À peine les murs de la cité franchis, mon premier geste, tuer un homme. Ne craignez rien, j'ai tout vu. Je témoigne. Pour vous, ils vous ont attaqué. Je connais cette espèce de gens. C'est de l'ordure. Vos paroles, madame, ne me consolent qu'à demi. J'aurais voulu éviter cela. Impossible. Ce qui doit advenir, advient. Nécessairement. Quel aplomb! Vous m'effrayez. Le destin. Je suis un peu sa fille. Du mystère. Les secrets de la lune et du vent me sont familiers. Derrière, au-delà des ténèbres, vous voulez. Je déchiffre l'invisible. Cette mort vous attendait. Me direz-vous pourquoi, madame? Pourquoi? Pauvre homme. Est-ce que la vague se demande où roule son écume? Soyez heureux de survivre, ne vous tourmentez pas. J'entends qu'on vient. Non, vous n'allez pas vous battre. Cherchez un refuge discret. Nous nous retrouvons. Mais comment? Nous le saurons bien. Allez vous déguerpir maintenant. Vous sauriez avancer quand vous trouve encombré de ça.
d'ici. Comme il est beau. C'est pas normal. Il faut faire quelque chose. Et va, petit, va chercher M. Bordeaux. J'y vais, j'y vais. Messieurs, Alors, pouf, patapouf. Si tu ne vas pas à Riquet, ouf, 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 ouf. Riquet te fonce dessus. Vas-y, Riquet, tu trempes. Du vrai jus de chaussette. J'attends la ligne du jus. Tous avec moi. À la sanglante là. c'est toi qui as fait ça. Monsieur, c'est où? Oh, puis vous, hein? Allez, hop. Le réveil, le réveil. Me voici René. Pourtant, on m'appelle Plumeau.
sors. Je sors de son ventre. C'était très agréable ce sommeil-là. Une belle nuit. J'y flottais. Mais oui, l'océan hors de l'eau. L'eau sans eau. C'était très bon à boire. Une fois dans ma bouche, ce n'était plus de l'eau, mais du miel. Une illumination. Dans une caverne, des multitudes de violettes poussaient, qui faisaient autant de petits luminaires. De l'un à l'autre. Tu ne devrais pas t'arrêter pour moi. J'aime bien t'entendre, Plumeau. Même si c'est un peu fou, moi aussi je fais des rêves. Des fois ça te prend dans la poitrine, tu ne sais pas d'où ça vient. Tu trembles de bonheur ou bien tu as eu tellement peur que tu te retrouves dans un état. La même chose qu'après les grands nettoyages de printemps. Ça peut être terrible, très lointain, ou bien. Justement, cette nuit, j'ai vu un étranger en ville. Un bel homme. J'avais l'impression de l'avoir déjà rencontré, pourtant j'étais bien sûre qu'il nous venait d'ailleurs. Eh bien moi, ça c'est le genre de sentiment qui me trouble. Et puis c'est pas tout. Un moment, ses habits se sont mis à briller, mais fort. Comme quand on regarde le soleil dans les yeux. Tout juste. Et puis je me suis aperçue que du sang coulait de sa bouche. Il n'avait pas l'air de souffrir. Tu vois comment ça fait une source? Eh bien c'était la même chose. Il y avait de la musique d'église, et puis du brouillard nous a pris, il s'épaississait, en dessous des gens ricanaient. Bon, bah maintenant c'est fini, hein. Attention! C'est l'année de la comète. Tu crois qu'on a quelque chose à voir avec ces étoiles? Nous sommes les poux tombés de leur chevelure. En tout cas, toi, tu n'as pas des cailloux à la place des idées. Je finirai par y croire comme à mon rêve. Non mais cet homme, hein, je te jure, j'aurais pu l'appeler par son nom. Voilà. Oh. Hé, regarde-moi. Faire la tête. Les têtes sont faites pour être perdues. La folie restant le meilleur des gilets. Ma parole, Plumeau, tu dérailles. Tu me fais divaguer. Tu es pire que tout ce que je pourrais jamais faire boire à mes soifards de clients. Allez, viens, je t'offre un verre. Et alors? Oh, Emma! Encore un rêvasser? Tu sais, ça n'est pas la meilleure manière de te faire une situation. Je ne rêvais pas, madame. Juste un peu. Enfin, regarde, pas un tabouret sur la terrasse. Sauf celui sur lequel tu assises, évidemment. Oh, j'ai fini tard hier. On se demande en faisant quoi? Fatigué à ne rien faire, oui? Allez! J'aurais voulu que cette nuit durant pour l'aventure, durant pour l'aventure. La première fois, le soleil entre nous, dans l'ombre notre étreinte, dans l'ombre notre étreinte. Je tremble en pensant à la parole qui marqua le corps d'un malheureux à la même heure, d'un malheureux à la même heure. Comment voulez-vous que l'on pleure, mon amour, chaque mot? Il faut chasser de vous, chérie, il faut chasser de vous, chérie. Le mouvement de votre sonnerie. Comme fait le vent de notre
ami. Vous aviez moins de fierté, naguère. M'excuserez-vous? Je ne vois qu'aurore. Oh, mes félicitations! C'est le choix d'un cœur généreux. Je ne m'étonne pas de votre aptitude à vous laisser perdre dans le désert. Je n'imaginais pas que vous pourriez... Je puis mieux. Encore. Votre cœur s'éprend par vous de l'exotisme. Non pas celui du lointain horizon, mais celui d'un médiocre labeur qui tâche, et oui qui tâche, à faire oublier la certitude des origines et à gagner petit, petit. Ce que vous dites. Ne vous emportez pas, ces paroles jamais ne me blesseront. Mon malheur est ailleurs. Il faut chasser de vous, chérie, l'amour amant de votre songerie, l'amour amant de votre songerie. Oh, mon amour, j'embellirai vos jours. J'embellirai vos jours. Comme il est exquis d'exalter le ruisseau. Allah, mon tempire, les douceurs que tu roules, que tu feuillettes, que tu dresses, que tu garnis, que tu glaces, que tu décores, iront-elles aux lèvres de ta divine sœur Anne? Elles sont à vous, belle dame, les premiers fruits de mon travail. Je ne puis te priver d'un baiser. Tu vois les amours plus beaux. C'est vrai qu'elle est belle, la fille du gouverneur. Mais pourquoi se croire tout permis? Parce qu'elle est riche, parce qu'elle a un nom. S'amuser à rabaisser une gamine de nulle part. Et cette gourde, regarde, qui nous arrose et qui se pâme devant ce Ouistiti. Ah, Ouistiti! Oh non, madame! Oh, il se moque bien de toi, ma pauvre. C'est du toc ou c'est du troc? C'est les deux. Plumeau, Plumeau, ça peut être beau l'amour. Plus loin que les jolis mots, les câlineries d'un instant, quand on a tout donné, que ça explose de bonheur ici, tout au fond, quoi qu'il arrive. Le soleil. Le soleil. Même pas, une petite lumière seulement, c'est rien que ça. Toi, Alain, mon petit Alain, tu ne manques pas de toupet. Oh, mais je pensais à vous, madame. Voici. Flatteur, courage. Oh, vous n'avez pas le droit, madame! Il est si gentil! Ah, les hommes et l'amour. T'auras de la peine, je te jure. Eh bien, occupe-toi de notre monde. Ils vont finir par se croire en race campagne. Allez, allez. Oh, regarde. Mais curieusement. Refroidis le gaillard, et on ne le connaît pas. Ouais, je me demande qui a fait le coup. Oh, tu n'en vas pas là d'ici. Ah, on est plus tranquille de nos jours. Tu sors et puis tu te trouves... Enfin, tu te trouves... Un couteau dans le bidon! Voilà. Oh, oh, Jean-Daniel. Jean-Daniel, ça fait plaisir. On vous a pas beaucoup vu ces temps-ci. Pas fâché, j'espère. Oh, du tout. Taciturne, renfermé, inquiet de tout, vous le savez bien, ma bonne amie. J'ai pas fâché. Ah, bon. Le travail, simplement. Des paquets de travail avec cette fête. Ah, la fête. Et c'est déjà demain. Et vous connaissez la musique, on vient au dernier moment demander son habit pour tout de suite. Coudre et recoudre, hein. Faut vous ménager. N'allez pas vous tuer au boulot. Entre nous, ça n'est pas ça qui vous ronge. Vous avez l'œil, vous. J'ai pas de mérite. Il y a si longtemps qu'on se connaît. J'ai des inquiétudes. C'est votre pupille, la petite Oh, orange. je ne la vois plus tellement, elle sort. Écoutez, ça n'est pas elle qui se conduira. Mais c'est vrai. Mais on me l'a confié, elle était presque encore un bébé. Après, il me falloir rendre des comptes, alors... Vous croyez que c'était une enfant trouvée? Ah ben, c'est sûr, avec votre discrétion. Il va vous falloir renoncer. C'est ça, renoncer. Bon, vous comprenez, c'est un peu mon enfant. Je vous avoue, je suis presque heureux des tracas qu'elle me cause. N'y pensez pas. Regardez Plumeau, le roi des carnavals. Et l'allure,
Un verre n'a pas de fond. C'est le miroir de l'invisible. Un navire. Un homme. L'horizon. Ah, ça ne veut rien dire. Va falloir que je m'en aille, sinon tu t'iras mal. Je prédis. Quand je parle, je suis grave, pour tailler, je suis aussi. Mais quand je chante, j'entrave mon penchant pour le souci. Mon cerveau se met en perce, les trésors sont revenus. Dans ma chanson, je déverse des sentiments biscornus. Je pourrais tailler des vestes, mais je taille des habits. Plus vite qu'on fait des zestes pour la faire en demi. D'Angleterre ou d'Italie proviennent mes beaux tissus. Mais à leur beauté s'allie la qualité des bossus. Oui, c'est cela que je chante, vous avez bien entendu. La rime n'est pas méchante, dans la flamme et la fonte. Moi, quand je chante, j'entrave mon penchant pour le souci. Pour tailler, je porte grave quand je parle aussi. Merci. D'Angleterre ou d'Italie proviennent mes beaux tissus. Mais à leur beauté s'allie la qualité des bossus. Oui, c'est cela que je chante, vous avez bien entendu. La rime n'est pas méchante, dans la flamme et la fondue. Moi, quand je chante, j'entrave mon penchant pour le souci. Pour tailler, je porte grave quand je parle aussi. Merci. C'est pour cela qu'on vous aurait agressé. Absolument pas. Elle fait du pur hasard. On en voulait à ma cause. D'ailleurs, vous savez tout. Vous avez souvent donné l'amour. Jamais volontiers. L'histoire est pénible, simple. Tuer. Ouais, tuer. Là est la question. Affaire sérieuse, on a tué quelqu'un. Ah, il n'est pas d'ici. Qu'importe l'identité de la victime, mais le bras qui a frappé, je saurais bien découvrir. Puisque c'est ici que ça s'est passé, c'est ici qu'on trouvera une réponse. Amenez-moi ces gens. C'est qui ce jeu? Imbécile! Il n'y a pas assez de monde? Alors, prêt, monsieur Mornay? Et certainement, monsieur Cornon, tout à votre disposition. Vous, racontez-moi votre histoire. C'est que... Je veux du précis. J'entends élucider cette affaire jusqu'au bout. Je voudrais bien, j'ai rien vu. Comment ça? Dormez. Bravo, monsieur Mornay. Vous les choisissez comme il faut, vos témoins. Monsieur Pointet,
Voulez-vous approcher un instant, s'il vous plaît? Alors, John, que sais-tu Ah ben, tu vois, moi j'étais sur lac. Quand je suis rentré au port, il y avait de l'animation, on en parlait au café. Tu sais comme ça. Et as-tu rencontré des témoins? Non. À part... Ben, je te dis une chose. Madame Félicité, elle est souvent au courant d'un tas d'histoires. Entre nous, hein, Emmanuel? Vous n'avez pas fini d'en voir. Et comment ça? Vous, qu'êtes-vous? Alors, madame, il paraît qu'on voit tout, même en dehors des heures d'ouverture. Qu'est-ce que vous racontez, monsieur Gournand? Je ne sais rien de toute cette histoire. Le seul qui pourrait vous dire quelque chose, il est dérangé. Il y a souvent la lumière assez tard dans votre gargote. Quel malassard! Vous ne vous privez pas d'y venir? Bon, mais c'est pas facile. Non. Si vous aviez un brin d'idée là-dessus, vous étiez aux premières loges tout de même. Peut-être. Mais moi, quoi que vous disiez, la nuit, à partir d'une certaine heure, je dors. Oh, j'oubliais. Il y a une personne qui veille toujours. Que je sois damnée si elle n'est au courant de rien. Nous ne faisons que te tolérer chez nous avec tes simagrées. Nous ne savons pas qui tu es, ni d'où tu viens. Parle! Solo pure volavo, volevo
une sale situation. On ne t'accuse pas de ce meurtre, mais... Et les faux témoignages, tu connais? Tu finirais au violon, toi qui aimes la musique. Faites de l'esprit, selon votre manière. Cela ne constitue pas une accusation. Et puis, mets-moi une sorcière. N'ai-je pas de voix à quelque égard ici? Je dois faire mon devoir. On s'accorde à dire que tu sais quelque chose. À table maintenant. Sinon, nous saurons bien comment te faire parler. Caro commentatore, vous égarez vos points. On persécuto ainsi cette femme. Et enfin, monsieur. Arrivons, on s'écrile. Je me trouvais ce matin sur les lieux du drame. Et vous n'avez encore rien dit. Vous ne m'aviez rien demandé. Je vais vous conter ce qui s'est passé. Pris de boisson, des culus se sont disputés. Ils partageaient, j'imagine, le misérable butin de leur rapine. Ils ont tiré l'épée, l'un d'eux a été frappé, et n'a pas survécu son tir. Rien que de banal. Bon sang, mais il faudra signer votre déclaration. Filou, filou. Pas tous. À beau parler qui vient de loin. Ferme-la, sinon je te boucle. Excusez-le, il n'a pas toute sa tête. Ah! Voilà une belle signature. Merci. Je vous prierai de ne pas quitter la ville. Cela correspond à mes projets. Messieurs, à voir. Pour voir le ciel, ce n'est pas le septième, le plus joli, si clair celui que j'aime. Il coule aussi souvent que je le veux. Mieux que du miel, c'est 100 fois beaucoup mieux. Il coule aussi souvent que je le veux. Mieux que du miel, c'est 100 fois beaucoup mieux. C'est un exil liquide, il coule aussi, mais il est vraiment fluide. Le plus joli, c'est qu'il n'est jamais vague. Pour moi le ciel, quand je l'invoque en bas, le plus joli, c'est qu'il n'est jamais vague. Pour moi le ciel, quand je l'invoque en bas. D'accord pour chanter, mais ça donne soif. Emma s'est volatilisée ou bien quoi? Comment Emma n'est pas ici? Ben celle-là, si je l'attrape. Elle fait sûrement des heures supplémentaires avec le pâtissier, je crois pas. Oh, ça c'est trop trop. Bécasse, au boulot, plus vite que ça. Mais nous parlions de vous, Madame Félicité. C'est toi. Tu devrais avoir honte. Allez, allez. Mais ça suffit, mon bagarre. Prenez une vraie boîte, non? Pour moi le ciel, ce n'est pas le septième, le plus joli,
d'inquiétude. Je n'aime pas que tu sortes sans m'avertir. De plus, avec le drame de cette nuit... Je vous demande bien pardon. Mais j'ai peut-être la tête un peu folle. C'est déjà qu'on jase à votre sujet. Monsieur, C'est pas mon garçon. mais je n'ai que les intentions les plus honnêtes. Je désire épouser votre Et pupille. certainement. Aurore est très jeune. Pour le moment, je ne puis rien décider qu'on vienne me taxer de légèreté, non? Et puis, vous ne connaissez pas les petites villes. Auprès de nos mamans sagement y voyions
observe. Si, tu là. Tu as l'air vif. Es-tu apte à rendre service? Oui, mais... Coquin, tu ne perds pas ton temps. Comme on dit quelque part, time is money. Time certainly is money, and it can be both spent or saved. Tu sais où demeure Jean Daniel? Le petit tailleur. Natürlich! Alors, polyglotte, va lui porter cette lettre. C'est comme si c'était déjà fait. Voix de mon mère, je suis ému. Cette voix manifeste, disons, quelque chose de céleste. Cette voix manifeste quelque chose de céleste. Oh, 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 séductrice, qui es-tu? Toi qui portes la beauté, réceptacle de la pureté, oui. Du printemps, passons à l'été. Oh, oh, oh. Tu n'es pas d'accord? Si, oh. L'aquilon se lève, messieurs. Il faut fuir. Il faut fuir. Ça suffit, c'est présenté. Elle connaît la musique. Vraiment? Vous la connaissez? Mais alors? Chantez, Marco! Kakakila, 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 boum! De la rive du boudin, kilomètres sur putain, on la mauvaise, on met le caca sur braise. On met les nanas succombées, c'est elle qu'on se fait, on se lève rien de fête, dernier qui va de tête, bouton rouge à nos le feu, c'est là notre premier nœud, notre premier nœud. Kakakila, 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 boum. La maison, la ritonelle, la maison, la mortadelle, tous les espoirs sont prémis, carnaval du salami. La zone de la menace, la passion principale, c'est contre les atrios, goutte par en mouvillon. C'est assez pour la honte, la logique veut qu'on note. Attention, allez! Kakakila, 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 boum! Tout sans dessus dessous. Vous n'avez pas compris. Chantez plus fort. Kakakila, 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 kakakila. Arrêtez ce bonhomme, arrêtez-moi ce bonhomme. Pourquoi j'ai rien fait? Oh non? Sinon. Pas plus difficile que ça, monsieur Marnet. Monsieur l'officier, vous n'êtes pas sur le bon chemin. Encore vous, monsieur, qu'est-ce à dire? Monsieur Jacques, Bourse pour bourse. Prenez celle-ci. Cet homme ne peut être coupable. Je le connais depuis longtemps. Il est à mon service. D'ailleurs, il m'a sauvé la vie. À Lisbonne.
À peine y avions-nous mis le pied, que nous avons senti la terre trembler sous nos pas, bouillonnant. La mer s'élève dans le port. Elle rougit contre les bateaux et les brises. Cendres et flammes en tourbillon. Les maisons s'écroulent. Tout est renversé. Des milliers d'habitants sont écrasés. Et sans cet homme qui m'a retiré des décombres et soigné, je n'aurais pas en ce moment, messieurs, le plaisir de votre conversation. Vous avez le don de tout arranger, vous. Un peu trop, peut-être. Qu'est-ce que vous dites? Oh, ce n'est pas votre honnêteté qui est en cause. Et du moins, pour l'instant. Bon. Il y a surtout qu'on ne sait pas qui vous êtes, ni d'où vous venez. Considérez-moi comme un pèlerin de bonne foi. Une étrange destinée m'a poussé à courir le monde, à mener, malgré moi souvent, une vie errante. Quand je voulais oublier l'épuisement du voyage, dans la douceur d'un coin de terre, où mon cœur désirait ardemment retourner, la fatalité m'engageait au départ. L'immensité de l'espace devait être mon seul séjour. Haute vague de l'océan, tout faire des tropiques, le danger. Quoi? J'atténue l'idée d'atteindre un but. Laissons cela. Bien sûr, tout ça c'est bien joli. Enfin, vous me faites une impression plutôt favorable. Cependant, je dois exiger de vous de rester à la disposition de la justice. Vous ne pouvez savoir le prix que j'accorde à ma présence ici. Vous me trouverez donc à vos ordres, s'il se peut. Pour le moment, aucune charge n'est retenue contre ce monsieur. Monsieur Gino, vous êtes très raisonnable. Allons, assez perdu de temps. Mon pauvre monsieur Monet, vous rêvez trop. Venez, les tâches qui nous attendent sont lourdes. Mais enfin, monsieur... Certainement, monsieur Bordon. Gino, viens qua. Dai, sbrigati. Stammi vicino. Ne me quitte plus d'une semelle. Je ne pourrai pas toujours te sortir d'affaire. Alors là, monsieur, pas de problème. Je vous suis. Facciamo le mani. Nous sommes attendus. Avez-vous entendu cette voix? Une voix, mon amour, et pourquoi? La voix de ce voyageur, la voix qui résonne en moi comme un renvoi. Il est pour envie de mon autrefois. Ne volerez-vous pas? Cette attente vous trompe. Peut-être ne suis-je pas normale? J'entends parfois ce que d'autres oreilles ne discernent pas. Mais j'ai pas l'instant du cerf et du chevreuil. Cet officier d'opérette va tout de même pas nous empêcher d'être tripés, ce salopard, et d'en finir. C'est trop se tirer comme ça. Hello, t'as vu ça? Quel Judas! On ne crèvera peut-être, mais après. Je n'arrive pas à y croire. J'y retrouve quelque chose de mon rêve. C'est vraiment quelque chose de détraqué depuis ce matin. Comme si le ciel nous avait abandonnés. Votre ciel a bon dos, Jean-Daniel. C'est sous le crâne que ça ne marche plus. Vous voulez dire que nous avons perdu l'entendement? Vos mots, c'est un peu trop compliqué pour moi, mais ce que je sais... Écoutez, regardez le ciel, les étoiles, les saisons, les bêtes, les plantes, eh bien c'est réglé comme... ben, je ne saurais dire, mais enfin c'est réglé.
Tandis que nous autres, dans la tête, un vrai clafoutis, une maladie, ça ne s'arrête plus. Un horizon tout noir devant nous.